Selamat kembali ke Wyman Channel. Jangan lupa subscribe, like and share. Selamat betemu bala peminat ensera Lumpung tusun ke sepatutnya minggu tu tusun ke 35 tang uhh enda mukai-mukai kitai empu audio enggau rekod ke udah direkod kitai ba tusun 35 nya. Bisi penanggul mimit tang nadai ngawa ba ba maya ke bukai ti udah apai lemambang tauka apai aku lemambang Musa udah pulai iya bisi bejalai ke bukai dalam minggu tu ti udah pulai ila kitai nguji ngerikod baru ba tusun ke 25. Ba kampung ensera Iban Lumpung Pabung ba menua ba menua apa nama tu ba menua Kerangan Mau maya hari nya iya lalu bedau pulai tang udah ditemu orang ti kitai meratika ensera dalam tusun 35 nya udah ditemu orang iya orang Panggau nama iya Lumpung Pabung Karung Kemela. Sebedau nya nama iya malik diri empu nyadi Rungai bejalai ngemih dinding Runggi gali garing-garing. Udah nya udah ditemu indu bantang so ditemu orang ba menua nya udah begulai enggau iya, iya pun udah becherita ke keni penatai ba menua nya. Semua tai tu reti iya ba tusun nya iya nyuka pengujung iya udah pengujung iya. Tapi sayau lah laban uhh ensera ke ngena sada nyawa ensera nya enda di enda ulih dikeluar ke ba minggu tu laban bisi masalah teknikal nama ko kitai nya iya empu nya di uhh ke ukai ke kumbai kitai kena buai ukai ga nya tapi engka bisi masalah teknikal lah maya kitai ke ngerikod nya suba udah dirikod dah manah tapi. Digiga baru maya ke ngiga nya enda ditemu. So minta ampun ngagai bala peminat ensera Lumpung tu lah. So kitai enggau naka ulih aaa ba ba minggu tu tapi ukai sehari tu lah pegila tauka hari tauka hari enam aaa hari lima hari enam nguji lalu terus tampung kitai ngagai kitai ngeluarka tampung untuk minggu special untuk minggu tu lah. Kitai lalu terus nampung ngagai tusun ke tusun ke 36. So 35 nya tusun 35 nya kitai lapang mimit lah nadai ninga ensera tapi aku ka nyerita ku mimit ba tusun ke 35 nya nyangka iya bisi panjai mimit ila enti enti uhh lemembang ulih nusi kitai baru uhh ngena sada ensera. Tang ti nadai cherita iya udah ke ba menua uhh Kerangan Mau dia iya nurun baru belelang tudah uhh tudah Lumpong Pabong tu tadi ba cherita iya nurun baru belelang lalu bini iya enda di dibai iya pulai lalu bai pulai tang disimpan iya dalam uhh kambut putut gemala enggi iya uhh ba cherita nya manah cherita tu enda sigi manah laban udah ditusi ditusi dulu. Udah nya baru disusun kitai. Uhh udah nya iya lalu terus belelang uhh bejalai uhh nitihka bekau kaki tapak kaki aki iya Apai Migul ti ba cherita nya kitai meda. Nya bejalai meh iya nitihka bekau kaki nya lalu sampai ke iya datai ba menua bukai baru uhh ba menua siti agi dikumbai orang uhh menua nya dikumbai orang menua Menyalin Nyanggau. So ba ba menua Menyalin Nyanggau nya. Dia iya lalu betemu enggau bisi orang betemu enggau ba penaik lah ba cherita nya. Betemu enggau penaik lalu ngemai iya niki tang iya enda lalu bebalik iya meh nya lalu bebalik lalu malik diri nyadi nama iya ba menua Menyalin Nyanggau nya Damu. Damu bebulu burit antu tesat numpit uhh jamu bebulu tumbung asu antu sesat nengkalung. Nya nama iya ba uhh. Ba watak atauka nama iya ba menua menyalin uhh menyalin Nyanggau tu tadi. Baka nya ku cherita iya. Nyadi berepun lah cherita iya dia uhh baru iya peda terubah iya datai uhh ba ba. Ba dia betemu begulai enggau sida iya Nyangai orang ke endur iya diau ba endur nya Nyangai. Nyangai tu tusah meh ka ngidup kediri tudah tuai enda ulih enggau orang berumah. Tang orang pemanah orang ba menua Menyalin Nyanggau tu sida iya enda jai enggau orang. Mentas orang menua nya manah ba dalam cherita nya lah. Enti kitai ninga ila ke ujung iya agi patut uhh lutu ngelansa aja enti uhh apai lemambang kitai nya ila ka nusi kitai baru ba ngena sada ensera iya manah mai uhh ninga dibunyi lah tang ataupun nyerita ke ngena cherita aja lah nya ngambika. Ngambika tusun kitai tu enda te nama ku orang tengkejuk ngapa ya reti iya tadi. Nyadi ba uhh menua Menyali Nyanggau tadi dia iya lalu terubah iya datai tadi uhh nadai tai dempa sida iya sida tu sida Nyanggau tu tadi. Lalu iya tu tadi lah nemu lah pengawa ajih orang Panggau tu tadi tang uhh iya dia udah bebali. Udah bebalik lalu udah nyadi damu tu ukai ukai nyigat lumpung pabung ke ngelama tu. Iya udah udah nyadi damu. So ke nya ku cherita iya lalu begulai enggau orang dia lalu nyentuk ke iya ba tusun ke nangkan ke nya 35 tusun ke 36 uhh kitai bisi lah tampung iya. Aku rasa ulih dikeluarka kitai tusun ke 36 kena hari enam. Tu hari empat baka tusun ke 35 tu dikeluar hari empat. So tusun ke 36 uhh dikeluar kena hari enam kena kitai kira meri ampun ngagai semua peminat ensera ensera lumpung tu lah laban enda ulih ngena sada ke aku rindu aku empu pun rindu ninga sada tu uhh sada ensera ke disada ke Lemambang Lemambang apai ku Lemambang rindu meh ninga. Ensera tu ti nitih iya. Semadi ke udah betemu bisi panta mua ditu ensera tu iya panjai ah nya baru ke aaa sema jaku iya ke nya baru ke siku da bini iya. Sebenar iya pejalai lumpung tu iya aaa ila lah kitai nemu ambi ke enda kitai ku nusi ditu enda surprise eh lah nya ke nya ku cerita tu semua bela nunggu lah aaa sigi ensera tu aaa dikeluar ke kitai seminggu sekali laban proses ngedit iya. Enggau proses kitai nampa-nampa ke nama tu gambar-gambar nya ke engkeman enggau ensera nya tadi lalu di upload kitai kadang-kadang nya lain ga masalah nya ke tang baka tu ke minggu tu tadi nya bisi masalah teknikal enggau ti nya iya ga so minta ampun lah ngagai bala peminat ensera. So ngarap ke semua ulih terus nyukung ensera Iban. Lumpur Pabong. Anang ingat subscribe bagi yang belum subscribe. Lalu tekan lonceng ngambika kitai enda tinggal tusun iya ba hari-hari. Lalu tau peda mega ba list-list ke bukai baka memasak ba Ruai Nong Channel. Memasak bejalai bejalai. Lalu siti ke tebalat dikerinduka bala kitai nya ensera tu lah. Mayuh tusun ba Ruai Nong Channel. Terima kasih ngagai sukung. Bala peninga ke ba ruai Nyum Channel. Okay, ngambi semua kitai gerai lantang uhh ngereja pengawa lalu enda lama da kitai akan gawai ngucap selamat hari gawai walaupun tumu agi bulan lima tu. Ngagai semua kitai ngambi ke gerai ngambi ke bisi tukung bisi pandung betuah belimpah ari taun ke udah. Okay nya aja. Terima kasih. Terus nyukung Ruai Num Channel. Bye.